Ӕрыдоны зымӕгӕн хӕрзбон зӕгъынӕн сарӕзтой ӕцӕг бӕрӕгбон. Цыдис Ӕрыдоны Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы. Ӕрӕмбырд дзы сты колледжы, Ӕрӕфы ӕмӕ Алагиры районты хайӕдты ахуырдзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Сӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдтой шашкӕтӕ, шахмӕттӕ ӕмӕ волейболӕй. Скодтой лауызтӕ. Мадзалы уазджыты ма цӕмӕй барӕвдыдтой, уый базонынмӕ Ӕрыдонмӕ араст Хуасдзауты Алинӕ. Хъесаты Мадинӕ колледжы ахуыр кӕны ӕртыккаг аз. Уыцы рӕстӕгмӕ чъиритӕ кӕныны сусӕгдзинӕдтӕй алцыдӕр базыдта. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хорз хӕссӕс кӕнынӕн канд арӕхстдзинад фаг нӕу. Хъуамӕ ма адӕймаджы зӕрдӕйы ахаст дӕр цинӕйдзаг уа, уӕд ын ӕвзӕрӕй тас нӕу. Тӕрсын дзы нӕ хъӕуы. Тӕрсгӕ куы кӕнай хӕссӕй, йод нӕ рауайдзӕни. Хъуамӕ йӕм сӕрӕн ӕвнӕлд кӕнай, хъуамӕ йӕм фӕлмӕн, ну, сӕрӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕг фӕлмӕн. Хъуамӕ ӕз ма йемӕ дзургӕ дӕр фӕкӕнын. Ӕз ын фӕдзурын мӕ рӕсугъд хуыссӕ, мӕ дзӕбӕх хуыссӕ, мӕ фӕлмӕн хуыссӕ, мӕ мын рауайы тынг хорз. Мадинӕйы уӕлдай ма сӕ арӕхстдзинад равдыстой колледжы иннӕ ахуырдзаутӕ дӕр. Алыхуызон чъиритӕ ӕмӕ адджын гуылтӕ скӕнын у сӕ фӕлварӕны домӕн. Дӕттынц ӕй ӕрвылаз. Сӕ сӕрӕндзинадӕн та сын аргъ кӕны экспертон къамис. Лӕмбынӕг ӕркӕсынц чъириты ддаг бакастмӕ, хӕрзад сты ӕви нӕ, фӕсивӕд кусӕнгӕрзтимӕ куыд архайынц, стӕй хыссӕ куыд кӕнынц, уымӕ. Фарон дӕр ам уыдтӕн фӕлварӕнты рӕстӕг, ӕмӕ фаронимӕ абаргӕйӕ ацы аз студентты арӕхстдзинад зынгӕ фӕхуыздӕр, сӕ чъириты хӕрзхъӕддзинад дӕр зынгӕ аивта. Ӕмткӕй райсгӕйӕ, ацы колледжы ахуырдзаутӕ фӕлварӕн куыд дӕттынц, уымӕй тынг разы дӕн. Колледжы ма сарӕзтой цымыдисаг концерт. Ӕрбахуыдтой йӕм сӕ филиалты минӕвӕртты Ӕрӕфы ӕмӕ Алагиры районтӕй. Уазджыты йӕ рӕсугъд зарджытӕй бахъӕлдзӕг кодта Ӕрыдоны хъазахъхъаг хор. Алкӕй бон ма уыд дӕсныйадӕвдисӕг ахуырты бацархайын, пуртитӕй рухсгӕнӕнтӕ саразын, шашкӕтӕ, шахмӕттӕ, волейбол ӕмӕ стъолыл теннисӕй ахъазын. Абон у ам мадзал рӕсугъд мадзал арӕзт, сӕргъцӕвӕн. Фыццаджыдӕр конд у йӕ уый тыххӕй, цӕй тыххӕй арвитӕм зымӕг, ӕмӕ адӕймагмӕ ӕвзӕрдзинадӕй цы уыди, кӕрӕдзийӕн ныххатыр кӕнын, абон ам бирӕ дзыллӕ ӕрӕмбырд ис. Колледжы уазджытӕ бӕрӕгбоны мадзалӕй баззадысты разыйӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлтты руаджы фӕсивӕд ӕмӕ хистӕртӕ кӕрӕдзийы хуыздӕр базонынц, сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ пайдаджынӕй арвитынц. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.